Mauliate ma di hita, pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, na marhaoja tu Silalahi Nabolak. Ualu ma hita tutu pinompar ni ompu i, ima Loho Raja, Sungkir Raja, Sondi Raja, Butar Raja, Bariba Raja, Debang Raja, Batu Raja, dohot Tambur Raja. Jadi sude goar-goar ni ompunta on, adong do malatarbelakangi, adong do artina. Jadi godang do mungkin sian hita na so mamboto dope, na so paham aha do sabetulna arti ni marga-marga na binahen ni ompunta Raja Silahisabungan. Jadi apala di tingki on, sian bidang adatta berkenan untuk patorangkon aha do tutu sabetulna arti ni goar-goar ni ompunta on. Alani i partingkian on pasahat hami ma tu bidang adat. Mauliate. Di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, na marhaoja tu Silalahi Nabolak. Ualu ma hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan dohot sada namborunta, ima Dean Mamora, namborunta Dean Mamora, asa mauliate. Ndang pola patorangonku hunjang, alai na ualu on ma jolo dohot namborunta. Si nomor sada, pomparan ni ompunta, anak ni ompunta ima Loho Raja. Loho, na marlapatan pungu, himpu. Molo adong na mandokkon simalolong ni marloho, ima marbulat melingkar. Jadi himpu ma sude las ni roha angka raja-raja. Iya. Jadi tangkas taboto, ia ompunta Loho Raja dohot Tambur Raja, na dua on do na sorang di huta ni tulangta. Molo ompunta Loho Raja sorang di huta ni tulangta marga Padang Batanghari, ima di Balna. Molo ompunta Tambur Raja sorang di huta ni tulangta Raja na Lasa on, ima di Simbisa. Dung sorang ompunta Loho Raja on, mulak ma tu Silalahi Nabolak. Dung sahat di Silalahi Nabolak, dung marpiga-piga taon, ro ma tulangta tu Silalahi Nabolak sian Balna. Pas sorang, manang ndang sorang dope ompunta Raja Tingkir Raja, ndang pola tangkas binoto, alai di haroro ni tulangta tu Silalahi Nabolak, sorang ma ompunta na sangapi Tingkir Raja. Artina ditingkir, ditingkir, na maningkir. I do. Ompunta Sondi Raja, ompunta Raja Silahisabungan pas manimpa sondi. Nga taboto sondi kan? Podoman, jala somalna i non di bagas ni sondi on do angka barang-barang homitan. Ah, iya. Nah, mauliate ma, mauliate ma. Jadi, sorang ma ompunta Sondi Raja on. Laos dibaen ma goarna Sondi Raja. Jadi khususna Sondi Raja on, ingkon boi do parbahul-bahul parpusuan, goarna pe sondi. Na busuk, na anggur, na rata, ingkon boi simpan di sondi. Ate, i do ciri khasna. Nah, i ma pomparan ni ompunta Sondi Raja. Di tingki ompunta manumpak jabu sian hau butar. Bahanna angka hauna sian hau butar. Ai butar on adong do goar ni hau, sejenis molo hita nuaeng on na marlaut, na marranting, on ma hau na denggan. Sorang ma ompunta Butar Raja on, laos dibaen ma goarna Butar Raja. Alai andorang so ompunta Butar Raja on, Antara Sondi Raja tu Butar Raja, sorang ma namborunta, i ma si Deang Namora. Jadi namborunta Deang Namora, tubu secara pangaruhutan, urutan paopathon ma on sian siubeon ni ompunta boru. Anak keempat. I do. Urutan keempat. Asa tangkas taboto do. Si nomor 3 do ditubuhon ompunta boru, namborunta boru si Deang Namora. Di urutan keempat antara Sondi Raja dohot Butar Raja. Ate. Di na laho ompunta Raja Silahisabungan tu Baribata on, nuaeng on, i ma didokkon parbaba dohot angka luat na asing mangalului haduan pangarerakan ni angka pinomparna. Taboto molo ompunta Raja Silahisabungan adong da i ma solu-solu sungkun. Taboto do solu-solu sungkun kan? Iya. I ma angka parbiasoan na dilehon ompunta mulai gabe tu ompunta. Boi do hatop sahat taripar taon. I ma solu-solu sungkun. Sian pulu ni sungkun i do ibana boi do sahat tu Baribata on. Mulak ompunta sian Baribata on tu Silalahi-Nabolak, sorang ma ompunta Dabaruna Raja na sangap i. Laos dibaen ma goarna Dabariba Raja. Masa ma na masa di Silalahi-Nabolak. Ujung on, boi dohonon longsor manang gempa bumi. Jadi marbobong ma tano i, boto hita do marbobong kan, longsor. Marbobong, longsor. Pas ma sorang ompunta Debang Raja. Jadi artina Debang Raja on na manandahon bahwa di kala itu ada terjadi bencana alam di Silalahi-Nabolak. Marbobong tano i. Debang, bobong. Dung i di taon-taon na mangihut, laho ma ompunta martapa tu atas ni batu. Di tingki na martapa on, hape nunga pas ma dagam haroan ompunta boru. Ima ompunta Baturaja. Molo tabereng secara urutan dohot umur kan, ndang margogo be ompunta boru, ndang Baturaja. Alani disuru ma na siangkangan laho raja mangalapi ompunta. Disuru ompunta boru mangalapi ompunta na sedang bertapa di atas batu on. Ro ma ompunta doli, dibaen ma tarsongon na tawar manang na songon dia ma manambai tenaga ni ompunta boru. Asa adong gogona mangodol. Taboto do mangodol kan? Ia mangodol. Asa sorang ompunta Baturaja. Sorang ma ompunta Baturaja on. I do sai dibaen goarna Baturaja. Na sedang bertapa do ompunta manang martangiang mulai jadi na bolon di atas batu. I do sejarah ni on. Molo Tambun Raja, artina, jala na mambaen goar Tambun Raja on, ndang ompunta doli, ompunta boru. Ompunta boru, tangkas taboto, na mambaen goar ni ompunta Tambun Raja on, adalah ompunta boru, tambun, tamba. Sasintongna Baturaja on do sian pudak ia. Alai tambun ma i. Nga tamba. Bilang-bilang ni angka anakhonku, i do lapatan ni tambun. Tambor Raja. Ate. Molo di angka na mora on, di angka na mora artina nunga gok las ni roha. Nunga gok basabasa i. Artina memang setiap na baru holan sada boru do. Na di parsinta ni ompunta nunga dioloi mulajadi na bolon, di angka na mora. Adong na mandokkon, ai, boru, namborunta do na mora, na mora, na hamulian do manang na. Molo mandokkon secara tegas ndang marhamulian. Ndang marhamulian. Alani do mangkophop sude. Angka iboto ma tarlobi ima sian podangan Tambor Raja. Jadi molo adong pe na menyelipkan manang memperintahkan sejarah i, ndang on pe talikkan. Ualu do hita. Sada namborunta. Ate. I do sada bahen, goar ni punguanta, Pomparan Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Ndang tahatai ojahan ni halak an. Ate, dia hagoan adong muse dibuat nami angka ojahan, godang. Ndang sidokkon-dokkon, alai hita tahatai ma ojahanta. Ima Silalahi Nabolak. Tarsongon i ma panorangion na boi hupasahat hami sian bidang adat dohot parombo di angka goargoar ni ompunta na tarsurat di slide on. Boti ma. Ya. Cut. Oke, tarsongon i ma ra rohangku, hubungan da. Jadi saat na hita akan ketemu antara hita usu na joloan, antara di ompunta usu na joloan, ndang adong disi nang holan bontean padi do disi. Ndang adong pada na so tupa marsiolian. Nga boha hita usu na lula. Masa terlalu dekat. On songon on do kejadianna. Di sada tingki laho ma pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Silalahi Nabolak borhat tu Bakkara. Naeng ma dapothon pomparan ni Amangudana. Hape di Bakkara, anak ni pomparan ni ompunta Si Raja Oloan, holan tinggal Manullang nama na adong disi huta i. Haha Dolina na laho mangarampo. Jadi seolah-olah ima i dapothon. Pajumpang ma disi. Adong ma lapatan na pertanda disi, prasasti nang pajumpang pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan dohot pomparan ni ompunta Si Raja Oloan. I do hubungan ni on. Iya, antara hita Manullang. Jadi do. Asa songon na represent ka, asa songon na mengkel hita, na siap untuk berlaga. Partingkian hupasahat ma tu amangudangku Ompung Sinamora asa memandu acara simulasi.